Omo magana chwng masa glak abo last ni se bag thaisa khe tubui ma phaisio. Abo bo chakhwi charon sina? Chakhwi ya sab song tona. Nwng chakhwi songya tba? Ha? Tangwi. Miko o blouse pack khaina tongo. Ombo online delivery ni bagwi no. Iko, ang bai kwnwi wal laimang, wal laimang, chakhwi hwnwi, chakhwi ma songkha bo iko. Ano. Bo se mai phe bo yang chai tongbai kya? Tahai sin Maharani. Bo tam nai tong saiman. Iko. Kurti subui kan thangnani po, bo khwnan kan thangnang po, ang tabung pai tubu bo bori. Kurti set. Subai kya dupatta. Hello guys, good morning and welcome back to another new video. Tini hingkhe Sunday do. Hingkhe miya Saturday ya diba. Hingkhe ama jodi ama weekend brum, ama to weekend brum phai de sindo Shonibar, Robibar bini office kwrwi hingkhe phai pai bo. Je dino bini office tongmani last din, a dino office khai a sarigo phaio ta. Hingkhe bo miya phaina kalaiya diba, miya Saturday hingkhe. Amtwi ban Saturday O sapta wngkha hwnkhe ang phailiya, hwnwi ta rang bo da ko hwnwi hwnkha ta phaiya khe phaiya, kunu hwnkhe ekdin si phailiya, nokhla rok jabra wng tongkha, nokhla rok khoknani hinwi sa da ko ekdin si wngkha ta phaisidi ta hwnwi hwnkha ta, din roibar simi sa, amse ama tini phung aimale sokwi tongkha. Am tam bagwi sokpai se, thaisuk kwrai suka po thaisuk ta simnani hwnkhe oboni tei last thaisuk. Om paikha hwnkhe no thaisuk bo paikha hwnwi, om paikha thaisuk paima mwnwi kwlai kha thaisuk emne om paikha hwnkha hwnkhe tabuk hai mwnwi kwlai man somoi ya de ba hwnkhe om paikha thaisuk bo paikha hwnwi bo tini hwnkha thaisuk bo ma twi phai ba borok ang se ang sa phai bo ta thaisuk thaisuk chalai de bo bwkha thaisuk mai musa khe bo tini phungai mani thaisuk chawi ni phai twi bo twi sa da hwnkhe sini ma da thaisuk to hai bo kubung hai chwng khe ma musa ko basa to sung ra khana. Ni ang khe ba asugwi mobo tamni tira mobo tamni tong. Alai ko borsa ma hai wng tongo. Thuma bwsai mwkhang yak bai tei. Tei. Em se bo. Ye kya hai? Talo talo sung koi thanga. Bo lek sunu kha phaikhe na ra de bolo. Chutney khasisa, ama sumi settu phaio, oro hwnka hwnkhe ko, o, tamo mo laddu. Iko oro khe phaikhe, iko cha tubu. Mai mui chaui, thaisuk simi chai phailai pho. Amo hwnkhe norok thaisuk simi chai tonglaio hopung sapung. Borok je phone khaidi tang khai tong khe daily thaisuk chai tonglai jibo. Nailai ko tori thang aram tuiya. Salai nai thaisuk. Thaisuk, thaisuk salai boro ang nugana norok thaisuk. Bwswk kwbang to hai khe bo. Nahadi ko. Bo chwng omo magana chwng masa glak abo last ni se bag thaisa khe tubui ma phaisiko. Tamo thwng, tamo no? Kwlai khna to jaga nang bai do. O lechu khe to pain ma tumnai, sini lechu to kwrwi. Lechu bo miya paikha, miya ni lechu sobo tini niya. Iko kosom kosom muja. Tini khe ama song hai song asu sala sini bai thaisu khanya. Khe Amo chabai hwnka hwnkhe bo nosto wng thangmani tang khe letu letu wng thangbai khe kwlaimani ta khakphuru phano kwlai no norom norom wng thangbai khe. Hai, yang to. Obla chakhwi bai. Jisno chakhwi. Yang khe bwtwi ma chanai, ang khe chakhwi ma chanai bo. Hai ni tongna. Chakhwi ni. Tongo iko chakhwi bo chakhwi chana hinwi tugo bo. E bati ma bulai tu han tu. Siru sungara. Ama, o muya to, muya kolok kolok. Nukha wonder. Ama bo chakhwi charon sina. Ha? Chakhwi ya sab song tona. Nwng chakhwi songya tba. Ha? Tangwi. Ama dutak le mukha masa ya ko chakhwi. Ama please. Ama. Ta, hwnkhe tamo song asano? Ta koita bwtwi chansa duita jon muya tongmani ha, kaisa bwtwi kaisa chakhwi chalai anta. Ang chakhwi sara kakai chiya, tan kakai tu. Bipura kulang ningga kakai. Chakhwi chakhwi simi sam kakai chalai. Hai ka saya telang thangkire. Nang bai kakai bai bai chalai. Susah da. Susah ke bisi sara kakai. Chakhwi chungdi. Chwng tei kaisa muya kwlang thani abo chwng bwtwi chano. Abo simi chakhwi chungdi. Maga nango. Tangwi. Muya phaisa, mangsa phaisa chai maya diba. Ni chwng omono phatini chanai. Chwng omono khwna jora chanai do. Sonibar chanai se. Tam maga nang ba. Chwng sonibar chanai ko fridge daga daga ko chanai fridge nosto ban na. Mairum di ba bai daga daga ko chan chwng. Abono tum chanai. Hai chwng tini bwsa no khwna bwsa no ma tamo chakhwi chanai amo chwng amo do. Bwtwi muya bwtwi sindi. Hingke ma nwng aswk muya khe mwtang bini wansukha. Ei, ta nwng da bo kwtwi si belai. Bini sugar, sugar free bo tubui twi omtwrwng khe thok twi mani amo hansi kwtwi. Bati titi satri nwng twrw. Mwkhang rok swi pa sawi pe bikha. Thokya samosa. Bo jang nwng bwkhai. Radhe bul thokya, o Radhe bul thokya, tangwi jano Radhe bul phano o ayang te kaisa thogo. O le sokni pura Radhe bul ni thokya thokya. O jaga ni Radhe bul thokjak yang tang jano online order khai kele kothom sokoi. O le sokni tang thokya, pani puri bo thokya, bung ro samosa bo thokya. Amo che yang bung. Aswk khe khunju ekhrago bo, aswk khunju ekhrago. Khunju mui ekhrak tong. Ja bina waphi je jaga phan logi logi twijak. Amo se khunju beri twi sida ma. Ai khai. Bo berai phan thani, ungkhui phan thani, bini pas bego waphi tong, aja phan khunju ekhrago. Khunju thuk bai khe borok wng jaga bini. Sap saka helaijak chwng sapung tungmani ani mokolo. Nangwi photoshoot khaikha hinwi blouse ni. Blouse ni photoshoot khaikha hinwi. Ma yang tei satung tongo, yang yang tei satung tongo, guri guri bo. Satung kwrwi hinwi khaio ano, amsa oro satung tongmani mwkhang se sujak kana hai miya tang photoshoot khaini. Tei phano naithok jaga o. Tei rang lachi kha tabuk ang ri simi na gana blouse ni kanjak. Tei phano o jaga o jaga naithok tong. Hari. Yang thung sakari bona tabuk to. Hari mo hinjak kana hari. Masa borok swnam mwrwk tongphaio. Bong sat sagan phaio sa. Oi, naha thaisuk. Thaisuk ya dabo. Bang ma haga sat saga rok kasui je gya jaga o. Ai, kiriu, kiriu ang belai kusung ma hai miya. Belai kuchuk. Tei soro kun phano kurujak kwrwi khu. Jaga naithok mano oro. Nahar iko. Bini pi mwkhwtwng kai mani thai der se chikon sa thai tong iko ra. Amo mwkhwtwng bagan se. Kaham da kaka semaya jaga mani wngkha. Ai, kake abo do jano. Wngkha di kisa. Mai ang bai. Bati ma. Bati ma? O, bati ni pen do kai, iko ra. Photo da kaham phaikhe phaiya se na satung hai na hai se bujak mani. Photo saka phai mani. Nara photo tam photo bujak naiya ni naga blouse ni bagwi photo shoot khai man se to. Nara tam naiya busung thang thang ke noro. Instagram o phai mano. Instagram o, ano Instagram o follow khai di, hinkhe nugan norok. Photo. Andro se khai tong kho jaga. Iko. Andro se khaijak. Mani kwbangma kaijak goyam rok. Yango andro so. Tulsi rok. Yang twi lui tong. Moro kam khainai. Let's go. Ama khe mui sung tong khana. Muya chakhe, muya chakhe hwnlaijagwi sung bai. Tamjani nai tonglai borok. Muya chakhe, muya chakhe, muya chakhe hwnjagwi sung bai. Sungwi tong khana. Iko bo sini. Sung tongmani jaga. Thaichuk thai tong hai oro. Am bai kwnwi wal lemang, wal lemang. Iko bai chakhwi chakhwi hwnwi, chakhwi ma songkha bo iko. Oi ang mangso, mangso simi chaya chakhwi chanai hinwi hinwi. Ang mangso iko khai rwkha. Bajar khaijak na. Ang thokjago mar kheno mangso bai chakhwi. Kintu ang mangso sara kha thokjaya. Thang bwswk bo da rwnai. Omo gudok rama. Ye. Kamo digonto ano lichu rohor po. Sini mui favorite tini chakhwi. Muya simi kwbangma thaio. Kwlwi henta theng bwsle ama. Ama o amo narwk do bwtwi chanai. Ha? Helebwi kwlang thana ama do nwng songya kha do ama. Chwng helebma kisa rwja rwja wngo. Da ma. Hi hi. Tabuk hwnkha hwnkhe ang o parcel tongmani abono packing khai rwgana. Kolom kha. Yang se yang se mani sare rwo photo shoot khaio ta wng wng kha hwnkhe no kolom kha tabuk hwnkha parcel packing khailai gana bobo phunukgana ang norokno. Iko o blouse pack khainai tongo ang yellow color. Gola khe tongkha. Bi khaijak da. Duita buduk. Ukolok khe gonte simple. Iko omo tei kaisa paijak, ombo online delivery ni bagwino omno packing khainai tabuk. Rose pink color o. Video khe aswk colour kaham khe sijak tangwi jani dark khai khe sijago, naithok sukha bo chwna sukha golden colour lace bai khai khe eko. Ukologo hwnkha hwnkhe omo haino round khai kha. Naithok jak ang. Go. Packing wngbai khe bo. Go, bai khe. Ama khe mamwi rok songbai twi tubuna thangkha, hwnkhe bai hwnkhe bini project karnani hinwi phataro wngkhorjak tei kisa. Hwnkhe phaiya kwthai sung wngkhumani no naising tongso, naising tongso da. Ama khe chaya no hino tabuk mai bo waising bo chasina ta. Hwnkhe bai no naising tongso bai tei phaiya ang khe mai khuiman tongmaliya, chakhwi nugwi mai chai nuk bai sini hinwi ang sasung khuri asugwi tongkha tabuk no hwnkhe. Ulo borok chalai si tong. Ama bai tongwi kha. Ang khe miya chakhwi nukha hwnkhe haino mai chai bwswk mani miya bo ma tharsa tei bo mangso bai chakhwi hwnkhe ang ma tong thokjagwi. Hwnkhe ba. Amo chana aswk tei amo muya bo gudok khairika. Muya gudok khe tei nang kisa swnai se. Muya chakhwi gani mai se muya se bang kugu tei sa chakhwi hwnkhe. Thokjago ang. Eko naidi muya chakhwi mairang thaksa muya chakhwi simi no yango. Hwnkhe muya gudok khe kisa nakha. Eko mai. Chainya gana mai tabuk hwnkhe. Mai chabawi ri sumui se rokoi tongkha ang khe. Mwktwi pai tongkha ta khe mai chabai. Mui thok suka, thok suka ta sahiri. Chakhwi se phano gudok se thok kusu. Muya ni gudok, muya no chakhwi hwnkhe ba. Chakhwi thok kha no, but gudok tei thok suka tangwi jano tini gudok thok kha aswk kwtwi pura muya. Hwnkhe belai upungwi chaina jakha ang ta khe mwktwi mani. Eko mai phekjak hai kwlai tongkha ang oro kisa rest khaigana. Ang hai hinwi dati mai chao, ang mai chakha hwnkhe mwktwi khaijago do. Hwnkhe eko ang bo chabai twi phuru rogo drop no hwnkhe bai sokpai rwkha hwnkhe ama song da mai chana nai tonglai khe. Eko bobo tabuk sokpaiwi ri change khai pai drop no kisa bathagwi. Hwnkhe ama khe mai khul tong khena mai chana hinwi salon no ringwi ta. E malis khai de kwkwi. Nahai bo malis khai rw ano. Mai chana phaikha bo tangno twi tugwi phaikha na. Bo ang saya do bono malis khai rinai bo swkang tang phai wan yakung phaiwi. Hwnkhe bo derai thangkha digonto hai. Tang khang khe yakar yang bo. Aswk paikha. Bono bo kisa chana koroi ang sai paikha chawi na hai khe rokoi tongo. Khurui tongo ta naisidi mai khurbai khe naigeno. Digonto no bomtwi no yakung kisi yakung phang thung chung phang kisa tang kha tei maya khaya. Mai chabai lai khe ko naidi. Thaichuk se twi aswk lai ko thaichuk lechu. Ang bo thaichuk mai chabai kisa thaichuk chawi no. Upung mani mar wng tong. Bo bijan kaisa mar khe kwtwi twi phu. Abo naitug lai tong tabuk jotono. Tei khaksa. Rwdi phu bono rwsidi phu saluno. I rwsidi ta saluno. O hui tondi. Hwnkhe ta ang se, ang simi se kwthwi kwkhwi kwkhwi ma sakhana. Ang simi se kwkhwi kwkhwi ma sakhana, ala kwkhwi kwkhwi mung mano. Basi mai phe buyang chai tongbai kya? Buyang kirjak tongkha, basi kwkhwi kwkhwi ma sanai hinwi. E, iko bo bwswk kwtwi kwtwi. Abo no wngma kota hai wngkha ta, abo kwtwi, abo kwtwi. Oh, moi alka khe rw tipo. Om kwtwi. Mai si pailiya yang, masa glak khe dori. Iko nahai sin Maharani. Bo tam nai tong saiman. Iko. Kurti subui kan thangnani po, bo khwnan kan thangnang po, ang tabuk pai tubu obo ri. Kurti set. I om khe bin pen. Yang rohla khe pen ni ri. Mo khe pen ni ri, suit pen ni ri, mo khe sakani set. Tabuk bai di, koita baji khe tabuk? Tabuk 9ta baji tongo. Office kan thangna nang hwnwi subri tongo. Ayang bo wasing gana se rokojak tini de. Kiting. Ha? Tini nangkhe ta thudi nwng. Aswk din hwnkhe thudi, thusi, thusi hwnjakgano. Tini hwnkhe ta thudi se hwnjaknai. Ni. Pani khilo. Nukha. Omo thorok chaya da ma? Rai thepe rwkhe paikha. Iko sakani khe subui paibaikha. Tama? Mama nwng kuchung tongo bai. Ang paituma bla. Ri pai dia na bo. Nwng khe sari khe ang subui rwma bla hwnwi. Ang subui rwmani abono ri pai di. Wngkha ang paituma nani choice, ang bai ri mana thu. Ani ama tam bai mwchang ang se mano. Kuchung tong pura. Wngkha bini dupatta naithok sukha. Ang kajak rwma naithok jakha. Cute khe naisingwi tongtwrwi bini ri buphuru supaini hwnwi. Supaikha dupatta. Buka. Bo bo hanti wanta. Ang lamsun hamjago dupatta. Wow, dupatta naithok kha le ko. Yan hala. Ni dupatta naithok kha. Tips na kodi mar khna. Te nang la kata ma. Buru kan kita. Na nasinai ko 3ta jora. Ha? Subi ri hode, set ke. Tola bo naithok kha na. Ready paikha. Suit bag ko bai. Thangwi la o. Thangwi. Tata. Ang tamo bachai sina.